Fflint di sgorio 11 gol yn ei tair gêm yn erbyn Llanelli tymor yma. Llanelli heb sgorio o gwbl yn y gemer rheini. Darren Stevenson i fewn i'r cwrt. Cyfle cynnar. Oedd angen yr arbediad, ond oedd hi ddigon hawdd i Alex Pennock ar y postyn gosa. Gibbons yn colli'r meddiant. Canavan yr 1-2 gyda Elliot Reeves. Jake Canavan allan at Josh Jones. Jones, mae Hughes yn neud yr hediad. Jones yn torri tu fewn yr ergyd. Unwaith eto, mae ddigon syml i Alex Pennock. Tristan Jenkins. Gorchod y bêl a ni ffasio at Joe Lloyd. Evans, ymlaen at Bradley Gibbons. Gibbons, heibio'r amddiffynwr, y croesiad i'r canol. Danny Williams ar y foli. Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Wedi 25 munud. Os na sioc i fod yma ar gau y castell. Llanelli heb ennill gêm gyngrair ers mis Medi. Danny Williams yn sgorio am yr ail gêm yn ôl yn ôl. Tristan Jenkins yn cario'r bêl, ond honna'n syth i draed Jack Thorne. A Thorne yn bwydo Elliot Reeves. Reeves yn cyrraedd gynta. Reeves ar ergyd. Heibio'r postyn. Wedi sgorio 7 gol yn erbyn Llanelli tymor yma. Disgwyl gwell gan Seren y Sidanwyr. Abadaki'n cyrraedd o blaen, Cronin, a mae Ben Hughes yn glir. Ben Hughes y cyffyrddiad yn drwm, ac os yna gyfle rwan, Leicester yna i ddwyn hi. A Ben Hughes yn oedi gormod. Flint just ddim ar ei gêm heddiw. Tafliad hir gan Phillips, dyma Josh Jones. Abadaki yn gosod y bêl at Thorne. Yr ergyd yn syth at y golwr Alex Pennock unwaith eto. Ben Hughes yn casglu'r bêl, Rydd. Hughes pas glyfar at Jones, dyma'r cyfle! Alex Pennock yn gwneud yr arbediad unwaith eto, mae di arbed sawl tro heddiw. Ond oedd hi'n rhy hawdd i'r golwr. Chydig llai na 10 munud yn weddill yma, ag i crydd gan Sam Parsons. Mae'n syrthio Luke Owen ar ergyd, mae Jack Fflint yn arbed. Y bygythiad dal yno. Y peniad lawr at Sean Cronin ar ergyd isel i gefn yr hwyd. Ar gŵr 20 mlwydd oed. O bosib di sicrhau triphwynt cyntaf Llanelli ers 6 mis. Maen nhw eisoes yn sicr o fynd lawr, ond edrychwch faint mae'r gol yna yn olygu i gochion Llanelli. Y Flint dim, Llanelli 2. Woolham at Canavan. Ar ochr y cwrt, Canavan, Reeves di dod yn fer. A nôl oddi ar Canavan, cyfle i Elliot Reeves! A does na ddim ffordd heibio i Alex Pennock heddiw yma. Gi gornel di chymryd yn sydyn, Canavan yn tanio! Ac wrth gwrs fod Alex Pennock yn gafel yn dyn yn y bêl na. Gi gornel arall. At y postyn gosa, Woolham sydd yno! Ac o'r diwedd, mae Pennock di cael ei giro. Ryw ergyd digon tila oddi gan Woolham. A mae Flint di cael un yn ôl.